Y por último, el amigo Chema Cotarelo, que nació en Taramundi, que es donde Asturias se junta con Galicia, es allí en el quinto carajo. Es poeta, dramaturgo, articulista, ha publicado varios libros como Paréntesis, Sombra de los limbos, Cuanto cabe en una mano, Sinfonía y llanto para una guitarra, El dardo en la rosa y poemas de Leonard von Strophin. Y próximamente aparecerá Tristes cosas del tiempo y de los hombres. Ha escrito las obras de teatro El ensayo, El presidente, Misa poética y El sueño de Federico para teatro y flamenco en colaboración con Arturo Fernández, que se estrenó en el Isabel la Católica en abril del año pasado. Es colaborador de varios periódicos y revistas, pertenece a las Academias de Letras de Italia y Portugal y al Circuito Literario Andaluz del Centro Andaluz de las Letras. Tiene premios de poesía, varios, y el Clara Campo Amor de narrativa por la igualdad entre hombres y mujeres, que le fue concedido en 2006. Ha representado a España en el Festival Internacional de Poesía de Puerto Rico en 2011 y en 2013. Y para no cansarles más, pues su currículum también tiene muchas actuaciones y colaboraciones en diversos países de Hispanoamérica. Diremos que en 2013 presentó en el Teatro Alhambra el concurso de Cantejondo, celebrando el 90 aniversario de su primera edición del año 1922. También es hijo adoptivo de San Lorenzo, de Puerto Rico, donde le fue concedida la llave de oro de aquel municipio. Y sin más, deseándoles que pasen una agradable velada. No sé si después de la lectura de Andrés Molinari y de José Romera, lo prudente sería irnos directamente a la limonada que tan gentilmente nos obsequian al terminar el acto. Pero bueno, el protocolo obliga y voy a, antes de leer lo que yo he escrito, agradecerle, como no, a Esteban de las Heras, que haya tenido a bien a compartir con tan ilustres personajes a un poeta de aldea, un poeta provinciano que lleva ya algunos años por estas tierras, y agradecerles, como no, a todos ustedes que tengan su presencia y su paciencia en esta tarde, que esperemos que estén disfrutando. Agradecer a la Academia de las Buenas Letras y a la Fundación Agua Granada, que además de cobrarnos el recibo, propicie este espacio de encuentros y de afectos y de letras. Para mí, como ya lo comentaba antes, es un honor haber compartido con José Romera y con Andrés Molinari y con la nómina de ilustres escritores que han pasado por este mismo atril donde yo estoy ahora en estos instantes y del que dan buena cuenta las ediciones anteriores y los libros anteriores. Cuando Esteban me propuso que escribiera algo sobre el agua, lo primero que uno piensa, digo, vaya, qué aprieto me ha metido. Y luego uno se pregunta qué va a escribir. Y yo no sé por qué, pero me consuela que Andrés haya tenido ese genial relato tan bien leído. Uno evoca, no sé por qué, la infancia, pero recordando otras ediciones anteriores, también he visto que Pedro Enrique, Antonio Enrique, Juan Bellido el otro día, todos hablan del agua y de la infancia, ¿no? Y luego leyendo el libro de Esteban, que yo tampoco iré a Nueva York este verano, me he encontrado con muchas citas, solamente 2 o 3, y ahora entiendo por qué, de alguna manera, el agua nos lleva a la infancia. Él dice en alguno de sus capítulos, dice, ahora me espera el achacoso río de la infancia, que hace reír el agua que cae por la presa de junio, del mes de las cerezas. En otro fragmento dice, también hay viajes a la edad perdida, y que el de Mariano Patola, de tan célebre memoria, dice, edad perdida en los márgenes de la senda recorrida, intentando encontrar el norte para seguir avanzando. Quizá, de alguna manera, Esteban, sin saberlo, a través de estas palabras, me ha ayudado a encontrar el norte y a volver a la infancia. Yo lo he hecho, como no podía ser de otra manera, con una perspectiva un tanto poética. Yo hace años que me digo en voz baja algunas cosas. Debo ser porque ya no importa mucho saber qué va a responder el eco, esa sombra invisible, sostenida en la profundidad del valle o del viento. Nunca se sabe. Digo agua y pienso en madre. Se vive entonces un diálogo interno, profundo, sostenido, con persistencia al retorno a la infancia. Mi infancia de lluvia y de neblinas, de ríos salvajes y mansos recodos, manantiales por doquier, allá en mi Asturias añorada, verde de montes y negra de minerales, como canta mi paisano. Si cierro los ojos, puedo sentir la niebla y el orvallo en los párpados, ver desde dentro los carámbanos descender desde la piedra.
las columnas de agua como mármoles dispersos sobre el horizonte, la nieve mansa sobre los prados, los rodenos que componíamos sobre los regatos a los que reconducíamos con caños hechos de hojas de castaño. Uno vuelve a sus dominios personales hecho nostalgia. De alguna manera nos vamos haciendo de aquello que habitamos, una piedra, un río, el violín del viento o las infinitas formas del agua. Uno se crea y se retiene en su originario, las montañas, los caminos, los mismos pájaros de entonces y el sempiterno murmullo del húmedo cristal de la memoria, detenido ahora en la galvana. A fin de cuentas, somos aquello que nos conforma. Esa es nuestra patria y nuestra enseña, la que alarga y persevera el sustrato de nuestra experiencia, que trata de enumerar la verdad esencial de nuestros instintos. El agua fue esencial en mi vida y lo sigue siendo. Llovía copiosamente el día que nací y a mi madre le llovían de los ojos intemporales gotas de gozo y de dolor al mismo tiempo. Se curaba así de una muerte reciente, la de mi hermano. Toda mi infancia fue campo y lluvia, olor a hierba recién cortada y sonidos de manantiales y riadas. Todo se hacía o diseñaba en función de la meteorología. Arcoíris al poniente, deja el arado y vente. Si las gaviotas van para el mar, coge el arado y ponte a labrar. Mirábamos el cielo expectantes y clementes. En mis primeros dibujos había montañas, árboles y lluvia. Y en ese fluir de la mente a los papeles llegó, al andar del tiempo, la poesía, con su discurrir propio, anegando una vez más las otras aguas, las del amor o la filosofía, las de la expresión interior y el brotar por los vederos del alma, sin que uno pueda siquiera tratar de tapar el roto agujero por donde los años y la vida se escapan. O del agua como abismo, que es poema, canto y silencio entre dos silencios contiguos, o retorno al pago y la ribera, allí donde la tierra y el cielo felizmente se juntan y se aman. Hablo del agua y se me viene un nudo a la garganta. De agua y tierra se fueron haciendo mis manos, y de árboles trepados en busca de nidos, desde cuyas altas ramas gritaba mi tanta dicha. Aquellos árboles de musgos yacen viejos, aferrados entre sus grietas, robles centenarios que parecían destinados a no morir nunca, a ser sustento de las estrellas de mi cielo imaginado. Oh, la bendita visión de las estrellas en los charcos, ese roto fragmento de cielo del tamaño del cuenco de las manos. Nos bebíamos los luceros poco a poco, nosotros y los pájaros, desde entonces que ya nunca perdí el rumbo ni el canto. El agua estremecida de luz en sus mil formas, mansa, sobrecogida, temblorosa, honda, leve, ingrávida, intrépida o inmóvil, en los diminutos mares de piedra, como si fuera llanto por los que se habían ido, unos en la guerra del 30 y tantos y otros a buscar horizontes de ausencias allende los mares. Aquel agua, carne viva, antorcha que marcaba el ritmo de las cosechas y del quehacer de los campos, la preñez del ganado y las mujeres y la recolección de la miel y el repaso de madreñas y de arados. Con su infinita bondad regaba las cosechas próvidamente. Aprendimos que eso era la fuente de vida, que agrandaba las espigas, las berzas y hacía florecer los geranios. Y cuando aún no llegaba a las cocinas de las casas, se recogían los tejados y de la roca y se guardaban los aljibes para las gentes y los ganados. Luego vinieron las callerías, desde lejanos manantiales, y se celebró como Dios manda, con abundante vino y algo de pitanza. En los campos había que modificar el grano y la hierba seca, hasta que llegara el tiempo de llevarla en carros de madera a los pajares o los cabazos. Todo eran aguas y sombras. Lentos los días se configuraban de aguaceros y de voces a las yuntas en los campos. Oigo ahora el gemir del pastor desterrado a las urbes del asfalto, no aquel que escuchaba el esquilón de los bueyes entre la niebla. Palpo esta tierra ya pisada, mi humedad entonces, mi piel arañada tan otra, y ya sin retorno a la lluvia de aquellas tardes de la infancia.
aquel tiempo de oscuros días sombríos, de tardes de leve siesta con acordes de mansas acequias en los prados, como si fueran nanas, de manantiales breves, de camisas empapadas de sudor y de cansancio. O por las noches, las largas charlas al calor de la lumbre, donde aparecían los cantos de Polavila. Leyendas repetidas y agrandadas una y mil veces, de tradición oral, que entretenían a los mayores y hacían imaginar mundos fantásticos a los más pequeños que por allí vagábamos. Hasta que llegó la televisión a negarlo todo de silencios y distancias. Noches sin más patria que las romanzas y los viejos vinos, mientras pasaban las tormentas de una región a otra, de comarca en comarca, burlando las fronteras o los lindes, para alcanzar la tierra que nadie le prometiera, para erigir un futuro de brotes nuevos, de suelos de porvenir, sin orillas, sin relojes que destruyeran el tiempo ni la esperanza. Ladraban los perros, huía la luna de las esquinas. Sí, aquel tiempo de banderas en la brisa, nublado de inocencia, de fuego cruzado y horas sin ceniza, de lluvia por el mástil donde el futuro era sollozo de voces cansadas y osamentas de tristeza. Uno semejaba un náufrago cercado de oscuridad y de buitres que aguardaban su ración de comida, mientras, a fuerza de no abandonarnos, desfigurábamos la inocencia. Repaso ahora, en esta borrasca misma que se me escapa de las manos y la boca, repaso, digo, horas, latidos y calendarios, y veo tanta plegaria al fin perdida. Los mártires sin nombre, la ebriedad o el capricho del destino, la hoz que cortaba las alas de las espigas en aquel vergel de espadas y de amores pendientes. Se oía venir la lluvia desde muy lejos, con sus cencerros y sus callados, con su perfil incendiando los campos y los hombres. Eran días de presagios ya vividos, y de asumir pesares y quimeras, de besos escasos en la soledad del invierno, y de remota esperanza en el futuro y las divinas palabras. Sembrábamos abrazos para poblar los graneros de ternura, pero ya no estaban todos los hijos a la mesa. Había huecos como heridas, como el toro de la muerte embistiendo a cada sacudida. El viento rompía las ramas y hacía danzar las tormentas. Era hermoso ver los azules cuerdas del agua al son de la música. Dudábamos entonces que un solo Dios pudiera poner a recaudo del pedrizo la casa, las cosechas, los bosques, la ternura. En los cristales se dibujaban hilos de inocentes trazos que desfiguraban el crepúsculo, la humedad de los muros y la canción del tiempo. Ahora que ya son otros los sueños y las ramas, y el rumor de este mar que me asesina, veo, sin embargo, aquellas palomas y los grajos cantar las mismas melodías bajo la escasa luz de la tarde extraña. Todo parece igual, todo, salvo el silencio y las heridas, la paciencia y los muertos, la ilusión y la incertidumbre. Parece igual, pero ya no es lo mismo. Queda esa póstuma certeza de saber que, sin embargo, fuimos felices en carne viva, como solo puede serlo, sin remedio, un hijo de la suerte y de la lluvia. Un sinfín de aves siguen al campesino picoteando su sombra extraña en el surco. Pronto vendrá de nuevo la tempestad dibujando rutas y rompiendo las alas de las mariposas. Un campesino, vestido aún con traje de novio, con manos inocentes cargadas de semillas de nabos o de trigo, manos amanecidas muy temprano, sin que se sientan culpables de tanta pobreza, y se le rompa, al pesar en el frustrado viaje de novios, esa misma tarde, un rubor infinito de dolor. Y se esconde en su secreto nido de sentimientos, sin que pueda adivinar que el hambre es su rival y su guía, heredad de tanta ceniza que pesaba sobre sus redondeados hombros. Sigue lloviendo en mis adentros, se calan los cauces del alma. Llueve ya sin mucha prisa, sin mucho esfuerzo. Abro la ventana empañada de tiempo y telarañas y salen palabras que son sombras extendidas hacia otro suelo de batallas perdidas, de derrotas de tantos afanes manifiestos.
De agua levantamos muros y lamentos, casas, paisajes y formas que apenas ya existen, más que en el sepultado tiempo de las cosas y de las costumbres nuevas, no de aquellas otras pensadas para las gentes, salidas del corazón a borbotones, las mismas que aquellas que nos fueron forjando con buriles de agua y de consejos, con pescozones y palmadas en la espalda, mientras desdibujábamos contornos de grandeza, y en el terso cristal de los días reinaba, sin embargo, la calma desmedida, multicolor, apasionada. En el reverso del imaginario puerto, acaricié por última vez, madre, tu cara, envuelta en brisa enamorada. Y yo quería ser aquella sombra fruncida en la sombra, aquella sal, aquella quilla de la barca, aquella espuma que invadía en la noche el cansado cielo derramado en los sueños, anegado de rojo. Es junio y ya no llueve. Ya no se llevan las riadas los puentes, ni se desdibuja la tinta en las cuartillas de la carta de la amada. Se trenza la tristeza sobre lluvias ausentes. La tormenta se lleva las hojas no escritas, las de los versos pendientes, como hiedras entre piedras centenarias. Ya no hay nadie en el molino que aparte la maquila, ni se ven reatas de mulos cargados de sacos de grano o de harina. Todo cuanto tengo, me doy cuenta que ya solo es agua y silencio. Tiempo y vaga memoria y este diálogo íntimo, silencioso, en voz baja, con el que me digo algunas cosas. Lento como la rama del olmo que busca el río, como el mirlo que bebe y se dispersa, como una chalana que ya nunca, al alcanzar la orilla, volviera. A fin de cuentas, de eso me fui haciendo. Y tantas palabras para todo esto. Este zumbido de gotas que caen sobre las hojas de los árboles, este sordo ruido de truenos sobre las máscaras que fuimos componiendo y que acuden ahora apolilladas, corroídas y nombradas. Arrimo a estas pocas palabras sonoros cantos de neblinas, levísimos tesoros escondidos detrás de las esquinas del recuerdo, que tantas cosas oscurece o aclara. Y escucho la canción con que el azar me ofrenda y enmiendo una mueca de reprobación en mis labios. Labios que te pronuncian, oh madre, oh lluvia, oh fértil forma de la senda que nos lleva a cerrar los párpados para recrear la belleza, encender las antorchas, preparar el lecho, restaurar el canto de los poetas, los espejos rotos del estanque por la piedra inmisericordia, el cielo desmembrado por el vuelo de un perdigón y este miedo a la noche. Por este cauce han pasado mis ríos, mi corazón guarda las huellas del desastre. Muchas gracias.